Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog niam Ntsuab Teem Yaj los yog Mem Vaj. Hnub no kuv los tham ib zaj neej neeg ntawm no uas yog xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej sawv daws siab ntev koom nrog kuv. Xws li zaj neej neeg ntawm no, nws hais tias, kuv twb hnov ntau ntau zaj neej neeg zoo li kuv zaj. Kuv twb xav ntau zaus lawm hais tias txaus lawm tsis hais ntxiv. Tab sis peb ua neej nyob zoo nkaus lwm tus lub neej yeej tsis txog yus siab qhuas. Hnub no kuv tau txiav txim siab hlo hais tias hais thiab tsis hais, lub neej kuv yeej swb lawm, ces cia kuv muab kuv lub neej los tham, vim nws yog kuv zaj kom kuv lub siab nqig. Kuv lub neej kuv yuav kuv tus txiv thaum kuv lub hnub nyoog muaj 17 lub xyoos, nws muaj 19 lub xyoos. Wb los sib yuav tau, kuv niam pog thiab txiv yawg lawv kuj yog cov neeg uas hlub hlub kuv kawg. Tab sis wb los sib yuav tau ib xyoos, ob xyoos, peb xyoos. Thaum ntej ces hais tias tseem hluas tseem yuav kawm ntawv ces tsis pub muaj me nyuam, ces pheej caiv. Caiv thiab caiv ces kawm ntawv college tag los tsis muaj me nyuam. Ces thaum npaj kiag siab hais tias hnub no ces wb laus lawm na, wb kawm ntawv tag lawm, ces wb cia wb tus kheej muaj me nyuam. Cia muaj me nyuam los tsis muaj, tsis caiv lawm los tsis muaj. Ces ua cas los tsis muaj, ces mus txog ntua xyoo thib rau, ces peb niam pog thiab txiv yawg mas nws yug tau tsib tug me nyuam. Ces nws yug tau no peb leej ntxhais ob leej tub. Ces tom qab wb sib yuav tau ob lub xyoos ces wb tus kwv yuav poj niam thiab. Ces wb tus kwv twb muaj me nyuam los wb xav hais tias wb tseem kawm ntawv, kav liam wb tsis yug ces puam chawj nkawd ces nkawd ho tsis kawm ntawv ces kav liam. Tab sis ua cas lub sij hawm zuj zus ntev zuj zus los tsis muaj. Los mus txog ntua rau 10 lub xyoos ces peb niam pog thiab txiv yawg, thaum no tsib lub xyoos ntawd mas peb niam pog thiab txiv yawg ua neeb ua yaig kho kuv, los yog nrhiav tshuaj Hmoob kho kuv. Ua neeb kho kuv los txog ntua rau lub xyoo thib 10 ntawd wb txoj kev los ua txij nkawm. Ces peb niam pog thiab txiv yawg hais tias neeb yaig los kho tag lawm, tshuaj Hmoob los kho txuag lawm, tsis muaj. Ces me tub, neb ho mus ntsib Mes Kas. Ces kuv tus txiv wb ntsib Mes Kas. Wb mus ntsib Mes Kas, ntsib doctor los doctor hais tias no koj tus poj niam yeej muaj tsis tau me nyuam lawm. Koj tus poj niam lub tsev me nyuam ces nyiam nyiam yeej tuav tsis tau ib tug me nyuam li, ces cov kab me nyuam mus txog ces yeej plam tag li lawm, ces yeej ciaj tsis tau ib tug me nyuam li. Ces tawm kiag tom hoo maum los xwb ces kua muag poob twj ywm tseg tias zaum no ces ntshe kuv yuav swb kuv lub neej. Los sib sib hlub, wb ob niam txiv mas wb sib sib hlub. Ces nws hais rau kuv hais tias txhob tu siab, txawm tsis muaj los tsis ua li cas, lub neej kuv hlub koj xwb. Es wb mam nrog wb tus kwv lawv tu lawv tej me nyuam es no hnub es ho tau kev txib xwb puam chawj. Ces los txog ces niam pog hais hu kuv tias nyab, neb mus kuaj li cas? Ces kuv quaj quaj rau kuv niam pog, ces kuv niam pog hais tias es lawv hais cas yog koj quaj quaj? Kuv tias niam, lawv hais tias kuv lub tsev me nyuam ces yeej tsis muaj qhov yuav los tuav tau ib tug me nyuam nyob, es kuv cov me nyuam ces yeej tsis tau no niam. Ces kuv niam pog hais tias, o yog, tas kev cia siab lawm me nyab, txhob tu siab lauj, kuv ces tag lawm lauj. Ces kuv quaj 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 txaus ces kuv txawm tsum na, ces ua cas wb ob niam txiv los wb yeej sib hlub thiab wb rau siab ua hauj lwm ces wb tu, wb nrog wb tus kwv nkawd tu nkawd cov na. Wb nrog nkawd tu nkawd cov, thaum me me ces yus nim nrog nrog luag tu, nim tsaus ntuj zus ces cov me nyuam nrhiav chaw pw ces cov me nyuam ntawd hais tias lawv yuav mus lawv niam lawv txiv ces yus quaj ib pluag thiab. Txawm li ntawd los yus yeej tsis yog lawv niam lawv txiv ces txhob tu siab tag tag, tsij pab tu xwb kom thaum loj thaum laus lawv paub hlub koj xwb. Ces kuv niam pog lawv pib txwv kuv tus txiv na hais tias kom mus yuav dua tus tshiab, peb niam pog thiab txiv yawg nkawd tsuas yug tau ob leeg tub xwb. Yog ntshaw tub tag siab nrho kom tsi no mus yuav kom tau ib tug poj niam los mus yug kom tau ib pab me nyuam, es niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj tsis poob noj. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd nrhiav hluas nkauj rau, nrhiav hluas nkauj los kuv ces kuv yeej yog tus swb lawm na, ces kuv yeej tau lub quaj xwb. Kuv hais rau nws hais tias kuv tsis muaj me nyuam rau koj, ces koj yuav mus los kuv tsis paub cheem koj, tab sis kuv qhia rau koj, yog ua tau ces koj tos kuv tuag tso koj mam yuav tus tshiab. Ces kuv ua quaj ces nws hais rau kuv hais tias koj niam txhob quaj, kuv yeej tsis yuav. Yog kuv yuav ces kuv niam lawv hais npaum no ces kuv twb yuav lawm, tab sis kuv yeej tsis yuav, lub neej no kuv tsuas hlub koj xwb. Kuv twb tsis tau muaj ib lub siab xav txog hais tias kuv yuav hlub lwm tus es tseg koj. Es kuv hais rau koj niam tias koj txhob nyuaj siab txhob poob siab mas. Lub neej no kuv tsuas hlub txij koj xwb es koj txhob ntshai. Ces kuv quaj quaj rau los yus tus txiv hais ib lo lus ruaj khov rau yus lawm ces yus rov qab nyob. Nyob nyob wb ob niam txiv ces yeej tsis muaj ib xyoos tias wb ua se tau tej 1 dollar nyiaj los siv, yeej tsuas muaj them li them xwb. Ces muaj ib xyoos ces no wb tus kwv tus tub ntawd nws nkawd yug tau rau leej me nyuam na, ces kuv tus txiv txawm hais rau wb tus kwv hais tias, me kwv, koj puas kam yug ib tug rau kuv? No niam ntxawm neb thov neb es neb yug ib tug rau wb, es neb roj neb ntshav es thiaj yog wb roj wb ntshav es koj puas, niam ntxawm neb puas kam yug no na? Ces no uas wb tus kwv txawm hais tias yug los yug no na. Ces xyoo ntawd ces muab sib tham los zoo siab thiab wb pab nkawd cov me nyuam tag siab nrho ces no kuv tus txiv txawm hais rau kuv tus kwv hais tias, koj yug kom tau ib tug rau kuv, es lwm xyoo es kuv mam yuav ib lub tsheb rau koj tus tub hlob na. Ces txawm tias ua li lawm na. Ces thaum ntawd ces tus tub hlob twb muaj 16 lub xyoo lawm ces niam ntxawm txawm suab ib plab me nyuam ces wb ob niam txiv yeej take care niam ntxawm na, wb yeej hlub niam ntxawm tshaj plaws. Ces xyoo ntawd ces wb tus kwv zoo siab ces wb tus kwv txawm mus kuaj ces yog ib tug me nyuam tub na, ces wb tus kwv txawm tias, no kom peb mus ua cas ntaub ntawv es no adopt no ces kuv tias ua tsis ua kuv mam pib. Ces nkawd txawm tias yug los txog mos mos ces cia nkawd tu hli puav tso no ces txawm muab tham li ntawd ces yus los yus yooj yooj yim thiab los mas wb niag kwv txawm hais tias ua cov ntaub ntawv ces niam ntxawm txawm tias koj thiab wb xwb ces tsis muaj dab tsi os, cia coj mus tu es cia yog koj ntiag tug es wb cia muab qhov es legal custody rau koj xwb. Ces no wb txawm tias ua li los ua li xwb tsis ua ntaub ntawv nyuaj dab tsi no na ces no xyoo ntawd ces wb tus kwv zoo siab ces txawm tias nws muab ib tug me nyuam rau wb ua se no na. Ces xyoo ntawd ces wb npaj siab ces twb yuav los yug tus me nyuam rau lub 5 hlis ntuj. Ces lub plaub, 1 hlis ntuj tag 2 hlis ces peb pib ua peb cov se ces ua cas wb tus niam ntxawm ces hu tuaj rau kuv hais tias niam hlob, neb hais tias yuav muab ib tug me nyuam rau neb ua se tab sis wb tsis nco qab wb twb muaj tag li, neb txhob ua los tsam neb raug them na. Ces kuv tu siab kuv txawm tias ua li los ua li mas. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias niam ntxawm hais ntawd es txhob ua lawm na. Ces tus txiv tias ua li ces wb txawm tsis ua. Ces thaum yuav los yug tus me nyuam ntawd na, ces tus niam ntxawm cia li hu tuaj mus hais rau kuv tus txiv hais tias tij laug, no kuv hais rau koj, no kuv yuav tsis muab kuv tus me nyuam rau neb lawm, kuv muab xav, nws yog ib qho tu tu siab, nws yog ib qho tu tu siab es kuv tsis muab lawm. Kuv tus me nyuam no kuv yug tau kuv cia muab rau neb. Lwm hnub nws loj zuj zus nws hais tias kuv niam kuv txiv yog tus no tsis yog tus no no ces kuv tus me nyuam ntawd yuav tu siab. Thiab kuv paub lawm hais tias me nyuam tsis yog neb yug ces neb yeej hlub kawg nkaus los yeej tsis npaum li kuv yug ces kuv hlub. Ces kuv yuav tsis muab lawm es neb txhob tu siab na. Ces no uas kuv tus txiv txawm hais rau tias ua li mas koj hais li ntawd los ua ntawd cia kuv nrog kwv tham tso, peb twb sib tham zoo tag npaum ntawd. Es ua cas koj ho hais li koj mas? Kuv muab xav tag lawm, koj tus kwv wb yeej xav lawm, wb yeej hais ib yam os. Ces Kuv tus txiv txawm tias ua li cia mam xyuas seb ua tau li cas. Ces ua cas kuv tus txiv txawm teg hu rau nws tus kwv no ces tus kwv txawm hais ib yam nkaus na tias tij laug, koj niam ntxawm wb muab xav xav lawm tu tu siab, niam ntxawm tsis kam ces kuv ua tsis tau li cas no. Niam tij neb txhob tu siab na, neb txhob tu siab es no me nyuam mab me nyuam suav coob coob es neb mam mus yuav lwm tus los tu ho kuv ces tej zaum kuv tsis kam. Ces kuv tus txiv tias kav liam mas yog no na. Ces kuv tus txiv yeej tu siab na ces nws hais rau kuv tias koj niam, kav liam, wb niam thiaj khe niam ntxawm los txog tam sim no los niam ntxawm nkawd tsis kam lawm ces puas chawj. Ces quaj ib pluag na, quaj ib pluag tag ces tsum rov qab tu siab rau yus tus kheej. Ces peb niam pog hais rau kuv hais tias, no, tau kuv hais rau nyab nkawd hais tias kom tsum no na, ib yog kuv yog tus hais koj tu siab ces tu rau kuv. Tau kuv hais rau nyab nkawd li no los yeej vim hais tias, no, koj li koj yeej tsis muaj plab yug tau ib tug los tab sis kuv tus tub tseem muaj plab yug tau ib tug na, es koj twb tsis kam cia kuv tus tub mus yuav ib tug niam yau na. Es no yuav kiag tau ib tug niam yau los ces los qhib plab luag yug xwb mom. Ua neej nyob no es koj niam xav hais tias koj yuav mus khaws koj tus kwv cov me nyuam los tu, ntuj, me nyab, koj siab zoo kawg tab sis me nyuam ntsuag sawv ntxim ntxub heev lauj. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav ntxim ntxub tshaj me nyuam ntsuag. Me nyuam ntsuag tsis yog yus roj yus ntshav sawv ntxim ntxub tshaj plaws na. Peb cov no me tub me nyuam coob twb hlub tsis tau neeg, es yuav cas hais nej tej neeg tsis tau muaj ib tug me nyuam ntawm koj tsis tau muaj kev hlub na. Ces kuv thiaj teb kuv niam pog hais tias niam, yog kawg yeej yog koj hais ua hais no rau nkawd, nkawd thiaj tsis kam lawm tab sis tsis ua li cas. Me nyuam yog nkawd me nyuam, ces no tsis ua li cas na mog, txawm kuv coj los tu lawm los nkawd tsis pom zoo ces nkawd yeej yuav hais lus phem ces tus me nyuam ntawd kuv yeej tsis txaus siab rau li thiab ces xij peem twb tsis kam lawm ces txhob hais dab tsi. Kuv yeej paub los mas koj yeej xav kom koj tus tub yuav ib tug mas. Tab sis niam, koj puas xav tias yog koj rau kuv sab khau, koj yog tus tsis muaj me nyuam koj puas tu siab? Ces kuv niam pog hais tias, no, kuv li kuv yeej tu tab sis yog kuv tsis muaj no mas kuv tso kuv tus txiv yuav ib tug me nyab. Ua neej na, yus twb muaj tsis tau me nyuam rau yus tus txiv yus tseem mus txwv luag. Twb yog tej niag tub ruam ruam, yog ntse mas twb mus lawm. Ces kuv tu tu siab ces kuv txawm los hais rau kuv tus txiv ces kuv quaj ces nws tias kav liam puas chawj. Ces kuv niam pog muab xov tooj rau cov hluas nkauj hu tuaj ho kuv niam pog hais tias me tub, tuaj tim tsev no tuaj saib daim ntawv rau koj txiv wb os. Kuv hais tias es niam twb tshuav kwv nkawd twb nrog nkawd nyob es nkawd twb saib ces tseem kom koj mus saib na, tsis paub mus xwb mas ob niag laus hais ces mus ces wb mus na. Ces nws tias me ntxawg, los tom txaj no es kuv laus es kuv muaj ib co khoom uas tseg ua koob hmoov rau koj. Nws tus tub los kuv lawv kiag qab, nyab, nyob twj ywm os koj. No kuv cov khoom no kuv qhia kuv tus tub xwb os. Ces kuv txawm tu tu siab ces kuv txawm tawm mus nyob nraum zoov na ces nws coj nws tus tub mus tham hluas nkauj na. Tham hluas nkauj txaj tab sis thaum ntawd mas kuv tsis tau ras txog. Ces ua cas ntev ntev tsis los lawm ces kuv txawm los ces kuv txawm los ces ua cas hnov niam pog thiab no, kuv tus txiv twb tham tag lawm ces niam pog txawm tham ces niam pog tias, seb koj puas nyiam xwb los mas, laus lawm lauj. Kuv qhia rau koj na, twb yuav no txog 40 lub xyoo es laus lawm es seb koj puas nyiam, yog koj nyiam no ces kuv mam coj nws los kiag. Kuv tus nyab no ces yeej muaj tsis tau me nyuam lawm na me ntxhais na. Peb sib sib ze os, txhob ua rau peb sib tu siab. Es kuv tus nyab no yeej muaj tsis tau me nyuam. Es kuv hais kiag rau koj tias kuv tos koj tuaj ces yeej tos tuaj yug me nyuam xwb na, yuav tsum yug kom tau rau tus na. Ces ua cas tham hluas nkauj sav ces kuv thiaj li qhib tau lub qhov rooj ces kuv thiaj hais rau nws tias los lawv mus tsev os. No koj niam nrhiav hluas nkauj rau koj xwb, los wb mus tsev os. Ces kuv tus txiv txawm tawm los na ces niam pog txawm lawv liag qab ntag. Ua, tub qaug koj los? Tub qaug koj, koj twb tsis muaj me nyuam rau kuv tus tub, koj yuav khuam kuv tus tub lub neej ib txhis. Kuv tus tub ruam ruam, kuv tus tub hais ua tsis tau li cas, yug tsis tau ib tug me nyuam los ua koob hmoov. Kuv thiaj pab kuv tus tub thiab me nyab. Kuv hais rau koj no, koj tsis muaj me nyuam, koj tus txiv ntshaw me nyuam tag siab nrho. Ces no kuv thiaj pab koj tus txiv nrhiav ib tug xwb. Kuv tias niam, cia nws nrhiav nws, txhob yog koj tus nrhiav, txhob cia kuv tus tu siab rau koj. Koj thiab kuv wb yog poj niam ib yam nawb mog es yog hnub twg koj tus tub nrhiav no ces kuv mam li Ua ib siab, yog koj nrhiav xwb ces kuv thov koj txhob nrhiav tshua wb lub neej. Ces niam pog tias, Ab, nim yog kuv nrhiav thiab na, nws hais tsis tau txaus nws siab tham los mas. Ces kuv tus txiv txawm tias, Mus tsis mus txhob tham dab tsi. Ces wb txawm los txog nram tsheb ces kuv quaj quaj ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Puas chawj no niam coj kuv mus tham niam ib niag txheeb ze niag ntxhais mas, tab sis cov kuv twb tsis tau tham ntev, kuv tham ob los xwb, kuv tsis txawj tham, kuv cia li muab rau niam lawm thiab. Ces wb los pw ces kaj ntug ces wb mus wb hauj lwm lauj. Ces ua cas xyoo ntawd ces wb tus tij laug ntawd tus tub txawm kawm tag high school na, ces yuav mus kawm ntawv ntxiv no ces tab sis tham tau ib tug hluas nkauj ces wb niag tim kwv txawm hais rau wb hais tias, Tij laug, nws pheej tham hluas nkauj tsis rau siab kawm ntawv li es koj hais nws seb uas yog vim li cas, kom tsis rau siab kawm ntawv, hluas nkauj xwb ces nrhiav thaum twg los tau. Ces kuv txawm ua no hais rau nws tias, Kav liam mas, seb puas tham, tham los tham, tsis tham los xij peem. Ces kuv tus txiv tias, Kav liam, yug me nyuam ces tham. Ces kuv tus txiv txawm hu mus nrog tus tub tham, tus tub tias, Nws tsuas ua si xwb tab sis nws niam nkawd ces cem nws li ces tam sim ces nws qhov nws xav yuav poj niam ces nws xav yuav poj niam tso nws yuav khiav. Ces ua cas wb ob niam txiv txawm xav tias no lub hlis ntawd ces wb yuav kaw ib lub tsev tshiab rau qhov wb pais yuav tau ib lub tsev zoo nkauj nyob ces no wb nqa wb cov sofa na, wb cov sofa mas yog cov hnyav ib ces yog kuv nrog kuv tus txiv diaj npaum li cas los diaj tsis tau ces nws txawm hu rau niag tub ntawd tias, Koj tuaj tim tsev no tuaj nrog nkaus tshem rooj tog. Ces nws tuaj txog ntua ces nws tuaj kiag ib sab, kuv tus txiv tuaj ib sab ces cas muab rub zuj zuag tau lauj. Ces kuv quaj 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 ces kuv tias, Ua, sim neej no es cas yus niam yug tsis tau ib tug me nyuam tiag tiag es tej me nyuam no yus niam pom ntsia ntsoov lawv niam lawv txiv yug lawm es cas hnub no yus lub zog niam ntaug tag tej me nyuam no loj tuaj, yus tus txiv tuaj ib tog es no tus tub ntawd tuaj ib tog es niam nqa tsuag tsuag tej me sofa mus ntuj, mas kuv tu tu siab mas kuv los mus zaum quaj. Ces nqa tag cov sofa hnyav ces nws tias, Nkaus, kuv mus los. Me ntxawg, tsij mus koj, koj mas nim muaj zog li os, koj nim tuaj pab koj hlob wb es wb thiaj nqa tau cov sofa no ua tsaug. Ua li niag dab tsi ces qhia kuv es kuv tuaj pab neb os. Ces kuv tu siab ces xyoo ntawd ces niam pog teem tau ib tug hluas nkauj na ces kuv tu siab dhau lawm thiab tsis tag li ntawd los kuv tus txiv tsis hais ib lo lus rau kuv hais tias niam pog lawv nrhiav xwb es kom kuv txhob nyuaj siab no ho. Zoo nkaus nws mus hauj lwm ces nws pheej nyiag tham ces xyoo ntawd ces nws txawm los nroo rau kuv hais tias nws yuav Nplog teb na ces kuv tu siab dhau ces kuv tias mus los mus, mus wb mus, mus kuv coj koj mus, koj nyiam leej twg los koj mus yuav koj no na. Ces niam pog teem tau niam pog tus niam hluas ob tug ntxhais, ib tug muaj 17 xyoo, ib tug muaj 16 xyoo. Ces kom wb mus, ces wb mus ces kuv tus txiv tias, Ub, tus no cov no hluas hluas under 18 mas kuv tsis yuav, kuv yuav cov kom hnub nyoog muaj 18 xwb. Rau qhov kuv yog ib tug teacher, yog tias kuv los yuav poj niam kuv los yuav ib tug under 18 xyoo ces kuv tsis kam yuav na, no muaj teeb meem tiag tiag, tsis txhaum rau tib neeg los txhaum rau lub ntuj. Ces nws tsis yuav no, nws tsis tham nws niam pog ob niag niam laus niam hluas ob niag ntxhais. Ces txawm coj mus tham tau ib tug niag hluas nkauj sab nraud hnub nyoog txwm nkaus 18 lub xyoo na ces niag hluas nkauj ntawd los nws yeej muaj nws niag hluas nraug thiab ces mus txog ces tu siab tshaj plaws na. Txiv neej mas txiv neej xyeej tsawg nkaus nkaus xwb. Wb mus txog ces no mus tham tau ces zoo nkauj kawg nkaus ces nws tso nws tus hluas nraug los tham kuv tus txiv na. Ces kuv tus txiv coj peb mus ua si puag tom ntug dej ces kuv yeej tsis xav pom nkawd txoj kev sib hlub. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv nyob hauv tsheb no neb mus. Ces nws ntshai tias tsam kuv tu siab rau nws thiab ces nws tias mus mas, sawv daws mus. Kuv tias neb mus es kuv nyob no cas cua tshuab tshuab thiab kuv laj laj mus ncig no, kuv diam diam taub hau es koj mus neb mus neb pw no tos neb. Nws coj coj tsis laib kuv ces nws nkawd mus na, ces nws nkawd dhau plaws ntawm lub tsheb rau sab tod xwb ces kuv lub kua muag ces sib laub sib lug los kuv quaj quaj quaj, kuv yuav tuag thiab kuv qhib kiag kuv lub qhov rooj. Kuv hu kiag nws tias koj txiv los pab kuv. Nws thiaj li rov qab los txog ntawd, nws tias ua cas rau koj? Koj niam, kuv yeej paub tias koj mob siab mas, tab sis kuv thov txim rau koj, koj niam. Kuv quaj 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 dai lias nws tiag tiag li lauj. Ces nws saib zoj kuv quaj dhau ces nws cia hais rau kuv tias ces los peb sawv daws mus. Koj niam, koj txhob tu siab mog. Kuv hais rau koj hais tias wb tsis muaj ib tug me nyuam. Kuv lub hnub nyoog tab tom yuav txwm 40 lub xyoo, es tshuav 20 lub xyoo rau kuv es kuv muaj 60 lub xyoo, es 20 lub xyoo tom ntej no ces kuv yuav muaj ib tug tub tiav hluas. Es thaum ntawd ces yog thaum lub sij hawm uas kuv noj tau ua tsis tau, nkag tsis zawj li tej los hais lawm xwb. Tab sis koj yog kuv tus poj niam ces kuv yeej tseem yuav nyob ntawm no rau koj, es kuv tseem yuav hlub koj, kuv yuav hlub koj li qhov kuv hlub tau. Kuv tus niam yau kuv yeej yuav hlub thiab kuv tsis yog yuav mus tsim, tab sis kuv yuav mus hlub es kuv yuav hlub nej ob leeg. Kuv lub kua muag ces tsis tu li ces nws tuav nkaus kuv tes tias los los kuv coj koj peb sawv daws ua si. Thaum los wb ob leeg twb los ua ke es los txog teb chaws no es koj cia nyob hauv tsheb ntsia kuv, ua tsis tau a tsij los. Mob kuv siab dhau lawm ces kuv nrog nws mus na, ces kuv quaj ces nws niag hluas nkauj ntawd tias, niam laus, cas es koj ho quaj tag npaum koj na? Es kuv paub tias mob mob koj siab mas tab sis no yog kuv tau koj tus txiv na, kuv yeej yuav cia koj tus txiv rau koj es kuv tsuas yug me nyuam rau neb xwb. Es no kuv tsis txeeb koj tus txiv os. Kuv hais tias, tej koj ces tsis hais li os. Yog kuv tus txiv los laus thiab kuv tus txiv tsis zoo nraug na ces yog li koj hais kiag os. Tab sis kuv tus txiv yog ib tug neeg uas zoo nraug tag npaum li no, loj siab ces yiag tag npaum no. Es yog tej lus ntawm koj es yuav cas lam hais na, kuv tus txiv leej twg pom leej twg twb nyiam. Es tej lus ntawm koj ces lam hais xwb os, yeej ua tsis tau li nawb mog, es txhob cog lus rau kuv. Ces peb txawm mus ua si ces nws mus yuav tau ob lub peb lub txiv maj phaub los na. Ces nws xub nqa los cev rau kuv. Ces nws muab haus nqus ib pas tag ces nws muab cev rau kuv, ces nws txawm muab nws tus niam yau, nws tus hluas nkauj lub cev rau. Ces nws mam haus nws lub ces nws zaum nruab nrab, nws ob leeg zaum ob sab ces kuv yeej tu tu siab ces kuv yeej kua muag yeej los tas li xwb ces nws hais tias txhob quaj quaj, yog kuv quaj ces ua rau nws tsis muaj fam no ces kuv txawm xav kuv txawm tsis quaj lawm na ces peb mus ua si tag ces nws txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias, no koj puas kam na, yog koj kam na ces peb mus rau tom chaw so peb mus pw ua si tod. Ces tus hluas nkauj txawm kam ntag lauj, kam kawg no na, peb txawm mus na. Peb txawm mus txog tom chaw so ces nruab hnub nrig os, ces peb mus xauj kiag tau ib hoob pw ces tu siab tshaj plaws sim neej no mas tus teeb meem no leej twg tsis tau raug mas yeej tsis nkag siab kuv txoj kev lwj siab li. Peb mus txog ntua es kuv tus txiv hais tias koj niam mus da dej os. Kuv hais tias kuv yeej paub tias nkawd yuav dab tsi lawm, rau qhov tus hluas nkauj ntawd yeej yog ib tug hluas nkauj uas nrog nrog txiv neej pw lawm ces nws yeej paub tias txiv neej qab li cas, nws yeej paub tias txiv neej lom zem li cas ces nws twb mus da dej ti nrog kuv niag txiv na, ces kuv niag txiv los coj kuv ob lwm ces kuv tsis mus. Ces peb los txog ntua no nws nkawd da dej los txog ces kuv pw tig rau sab phab ntsa tid, kuv tias neb ua dab tsi, neb ua neb os. Ces nws nkawd los ua hauj lwm lauj rau kuv mloog lauj ces mob kuv siab mas kuv hnov kuv lub hauv siab mas ceev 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 kuv yuav tuag yuav tuag yuav tuag li. Ces nws coj niag hluas nkauj los ua hauj lwm ib lwm tag ces nws hais rau kuv tias pais peb mus tsev. Ces peb tawm los ces kuv niag hluas nkauj yeej nyob ntawd ntag ces kuv yeej hais tias zoo li cas xwb koj txiv, puas zoo koj siab os? Koj tau ib tug lawm puas zoo koj siab na? Nws tias zoo ib yam li koj xwb koj niam. Tias zoo dua kuv os. Zoo ib yam xwb, tus neeg yus hlub lawm ces no yeej zoo ib yam xwb. Zoo ib yam xwb, cas koj, no txawm kuv tsis muaj me nyuam los kuv twb muaj qhov chaw rau koj kaj siab, cas koj tsis nyob twj ywm? Yog kuv yog tus neeg koj hlub tiag tiag, es ua cas koj ho tsis nyob twj ywm nrog kuv xwb os koj txiv? Ces niag hluas nkauj ntsia ntsia wb xwb os ces ib me chim ces wb coj niag hluas nkauj los txog tsev na, ces wb muab niag hluas nkauj xa mus rau pem nws niam thiab nws txiv lawv tsev tag lawm ces wb los pw nram ua chaw so. Ces kuv hais rau nws hais tias zoo li cas xwb, tus hluas nkauj no twb tsis yog ib tug hluas nkauj tseem tseem hluas nkauj lawm es zoo li cas xwb? Yeej zoo ib yam koj xwb koj niam, tej niag chaw ntawd tseem qias neeg tshaj koj li os, tab sis yog ib tug hluas nkauj muaj hnub nyoog lawm ces lawv yeej muaj cai muaj txiv neej ces puam chawj. Kav liam es yus txaus siab yuav ces yuav xwb tiag. Kuv tias koj puas nyiam na, nyiam mas. Cov mos mos tsis tau nrog txiv neej pw ces cov ntawd ces twb hnub nyoog qis tshaj 18 ces kuv twb tsis kam yuav ne, ces yuav tus no. Ces kuv xav tias puam chawj yuav los ces nws yuav nws tu tu siab lawm lub neej no. Thaum luag tseem hlub hlub yus na, es luag twb tsis nroo txog txoj kev yuav ib tug. Txog txij hnub no luag los nroo yuav ib tug lawm ces ntshe yus yeej tag hauv luag lub siab lub ntsws lawm ces peb mus ua noj rau neej tsa na, peb mus hais ces kwv tij tuaj ces peb mus hais ces nws cov neej tsa los nug kuv ib los hais tias kuv puas txaus siab no na, ces kuv hais tias kuv tsis txaus. Kuv yeej tsis txaus, tab sis kuv tus txiv txaus. Es kuv ua tsis tau zaj twg xwb vim kuv tsis yog yuav ib tug txiv rau kuv, kuv yuav no kuv tus txiv yuav ib tug poj niam rau nws tus kheej. Ces kuv yeej tsis txaus ces lawv tias kom kuv no tos tau lawv tus ntxhais kom kuv hlub, kuv tias kuv yeej tsis hlub nej tus ntxhais. Nej tus ntxhais tsis yog kuv ib tug niam laus niam hluas kuv yuav hlub tau, kuv tsis hlub nws. Tab sis nws nyob tau ces saib yog kuv tus txiv hlub nws xwb kom nws txhob tuaj nyob ntawm kuv. Nws yog kuv tus yeeb ncuab loj tshaj plaws tab sis vim kuv nrauj tsis tau kuv tus txiv xwb. Ces lawv tias ok, twb hais lus tag tag lawm ces yuav li ntawd ces muab lawv tus ntxhais qua rau kuv tus txiv na. Muab qua rau kuv tus txiv ces peb ua noj tag ces peb los pw rau tom chaw so na, peb tsis pw tom kwv tij ces peb los pw tom chaw so ces kuv hais rau nws tias xauj ib lub hoob rau kuv nawb mog, neb pw neb os. Thaum koj tu tu siab tuaj mas koj yeej tsis muaj txog ib yam dab tsi nyob nraum rog koj lub cev li na, zoo nkaus koj tej plab hnyuv los tawm tag os. Koj lub siab lub ntsws ces zoo nkaus yeej tsis nyob hauv koj lub nrog cev li na ces kuv tu siab ces dhau plaws qhov ntawd xwb lauj. Ces mus txog ces peb mus xauj tau ob lub hoob pw. Ces kuv cov niam hluas thiab niam laus lawv mas niam cem cem kuv tias cas kuv tseem mus xauj ib lub hoob pw tsis cia peb sawv daws pw ua ke, ntsia nws nkawd niam txiv ntawd txhob muaj muaj plhus. Kuv hais tias txog txij thaum luag twb tsis hlub koj lawm, koj txhob mus cuam tshuam luag txoj kev sib hlub. Ua ib tug neeg kom ntxim hlub es mus thaum twg los luag nco xwb, es txhob mus txwv luag txoj kev sib hlub, yus twb tsis muaj nuj nqis rau luag lawm. Es kav liam puam chawj. Kuv tus niam hluas hais rau kuv hais tias cas koj yuav ruam luaj, es txhob ruam ruam mas, es yuav mus pw, es cia luag pw sib kov. Es yus tus txiv na, yog nws tsis muaj me nyuam yus twb yuav nws ne. Es cas yus tsis muaj me nyuam xwb yus tus txiv es tseem sim yuav mus, es yog koj tus txiv yog tus tsis muaj me nyuam es koj puas, tus txiv puas cia koj mus yuav ib tug txiv yau rau koj mas? Es qhov no twb tsis ncaj nruab nrab es koj ruam los ntse. Kuv tias me niam hluas, vim kuv yog poj niam lawv yog txiv neej, lawv ua li qhov lawv ua tau ho kuv twb ua tsis tau ne. Tus niam hluas ces kuv quaj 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 rau kuv wb tham ib hmos wb quaj ib hmos ces nws pw pw kaj ntug ces ntshe nws xav tsis tag ces nws hais rau niag poj niam tias kom pw twj ywm es nws los tom kuv. Nws los txog ces kuv ho looj dab ntub lawm ces nws khob ces kuv ntshai lauj, kuv tsis kam teb nws tab sis kuv hnov nws suab hu. Ces kuv thiaj qhib qhov rooj ces nws los txog hauv ces nws hais tias koj niam, koj tu tu siab paub. Ces kuv quaj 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 quaj, kuv quaj nrov nrov tag siab nrov rau nws, kuv hais rau nws tias koj txiv, yog hnub no koj yog tus tsis muaj me nyuam, es kuv coj ib tug txiv neej los nrog kuv pw ib hoob, es koj lub siab puas kheev? Nws tias koj niam, yog li ntawd ces kuv tua koj xwb ntag hos. Kuv hais tias yog li no ne kuv ne puas mob? Mob mas, tab sis ua siab ntev. Kuv hais tias me koj txiv, ua cas niam zoo li rab teev rab tsi niam tsis haum kuv li os? Es ntshe kaj ntug tag kis kuv yuav mus es kuv yuav tseg koj es koj nyob nawb mog, koj mam lawv qab los. Ces nws hais tias txhob ua li koj, ua li koj ua tsis tau na, los ob leeg los mus ob leeg mus, koj twb tias koj hlub hlub kuv, es koj yuav tsum ua li qhov kuv hais rau koj thiab hos. Ces nws txog ces los xuas kuv na, ces kuv ib ce tuag tag lawm, kuv yeej tsis muaj dab tsi rau nws. Ces kuv hais rau nws tias tsis ua dab tsi os, kuv tsis niag os. Kuv twb muab koj rau lawv lawm ces cia lawv thiab koj xwb, kuv tsis muaj dab tsi lawm. Ces nws los muab kuv txhom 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 ces kuv tias mus da dej os. Qia qia, kuv tag siab nrho li os, tsis mus da dej. Ces nws txawm mus da dej los txog ces nws tias nws nrog kuv pw ces kuv tias pw ces pw xwb, kuv yog koj tus poj niam ces koj ua cas los tau tab sis Me koj txiv, xyov kuv txoj kev hlub koj es yuav hlub mus txog thaum twg xwb nawb mog. Ces tag kis ces nws nrog kuv pw ces nws kaj ntug ntawd ces twb 8 moos. 9 moos ces peb sawv ces nws tus poj niam chim chim rau nws na ces nws txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, peb mus nrhiav qhov tshais noj. Ces peb los nrhiav tau ib qho tshais noj ces kuv yeej chim chim ces kuv txhob txwm ua rau nws thiab, kuv yeej tu siab ces kuv paub tias niag poj niam khib nws ces kuv txhob txwm ua. Kuv tias me koj txiv, tag kis no es koj nyuam qhuav ua ob zaug neeb xwb es koj ntxim siv sab npaum koj es koj twb nrhiav mov noj ntxov mus lawm ntag. Ces nws hais tias, ub, kuv sab heev, kuv yuav noj mov. Ces niag poj niam o txias rau nws ces niag poj niam yuav khiav ces kuv hais tias koj hais cas rau kuv? Koj hais rau kuv hais tias koj yuav hlub kuv, kuv tus txiv yog koj yuav tsis txeeb, kuv cov lus hais rau koj puas muaj tseeb? Puas muaj tseeb li qhov kuv hais? Koj yeej txeeb kuv tus txiv tiag sav, es koj yuav mus tau luag hais koj cov lus hais tias koj tau kuv tus txiv los koj yuav muab kuv tus txiv rau, kuv tsis ntseeg koj. Hnub no cov lus twb tshwm sim lawm. Ces nws hais tias, tej ntawm koj ces kuv yeej tsis chim li os. Kuv tsuas yog hais tias kuv xav tsis tag tu tu siab xwb. Kuv tias koj tu siab tu rau qhov twg na? Tu siab tias cas yus twb muaj yus tej hluas nraug es cas yus ho tsis yuav, yuav koj niag txiv ua rau koj mob siab ne. Ov, koj twb paub li koj ces koj kuj txhob yuav xwb es kuv coj kuv tus txiv rov qab xwb. Ub, niam tau, kuv twb nrog koj niag txiv pw, koj niag txiv twb nrog kuv pw ne. Tias niam, koj niam yog ib tug hluas nkauj tseem tseem los cas na? Koj xyov dhau pes tsawg tus lawm es koj yuav tau luag hais koj na? Koj es kuv tus txiv twb hais rau kuv hais tias koj ces no tseem phem tshaj kuv lawm no. Ho yog cas koj tus txiv tsis qhia koj rau kuv na, koj tus txiv qhia kuv rau koj na? Kuv tias koj nco qab ntsoov hais tias wb yog txij nkawm, neb tsis tau yog na. Hnub twg koj tuaj txog ntua Meskas teb koj tuaj nrog kuv tus txiv nyob kiag mas kuv tus txiv thiaj suav tau tias koj yog nws tus poj niam os. Tam sim no mas koj tseem tsis tau yog na. Nws chim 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 ces nws mus hais rau kuv tus txiv cov lus no ces nws mus nrhiav teeb meem rau kuv tus txiv lauj ces thiab nws cia li hais rau kuv tus txiv tias kom kuv tus txiv muab nws tso tseg na. Ces kuv tus txiv tias hais dab tsi li koj? Peb tej lus cog tseg yeej hais tias kuv muaj poj niam no sav, es twb tsis tau hais tias kuv tsis muaj ne. Es koj yeej hais tias koj ua tau kuv tus niam yau ne, koj siab me ua luaj koj mas txhob li koj hos. Ces nws txiv ces nws ua ib siab no ces tag kis kuv tus txiv nrog nws ces nws zoo siab os, nws zoo siab ces nim nyob ntev zuj zus los zoo nkaus kev tu siab tawm loj zuj zus tuaj. Ces kuv thiaj txiav txim siab hlo hais tias xij peem lauj, txoj kev sib hlub ces ua niam txiv ib zaug ces muab xaus nkaus rau lub teb chaws Los Tsuas. Rov qab lauj ces kuv muab passport rau nws tus poj niam tuav na. Ces hnub ntawd ces kuv hais rau nws tias kuv muaj ib tug nus yuav tuaj tos kuv, kuv tus nus ntawd mas yog uas kuv txiv cov kwv tij yug na. Ces nws hais rau kuv tias hluas npaum ntawd ces tsis coj koj mus tham nraug xwb mog. Tias koj nyob kuv mus saib kuv tus nus lawv thiab kuv cov txiv ntxawm txiv hlob me ntsis tso ces kuv tsis pub nws nrog kuv ces kuv tus nus ntawd coj kuv los ces nws txawm rau kuv tias nws coj kuv mus tom lawv tsev ces kuv tias tsis mus na, koj coj tau kuv tawm lawm ces kuv yuav mus tsev ces kuv quaj rau kuv tus nus. Ces wb mus ces wb nqa 8000 nyiaj na ces wb muab phob tag ces no tshuav 3000 lawv tus ntxhais ntawd ces lawv sau 2000, sau 4000 tab sis muab 2000 ua ntej no na, tos lawv mam muab qhov kawg na ces no uas kuv cov nyiaj ces kuv yeej laib tag nrho, thaum kuv yuav los mus ntawd ces kuv tseg tau 400 nyiaj rau nws, ces nws tias kom muab 500 ces kuv txawm muab tau 500 rau nws ces kuv tias kuv pais tag kis xwb kuv los lawm, koj muaj dab tsi siv los kuv los wb mam siv xwb ces kuv chim tag siab nrho ces kuv tus nus thauj kiag kuv dhau plaws lawv lub taw rooj xwb ces kuv hais kiag rau kuv tus me nus hais tias coj kuv mus tom tshav nyob hoom. Nws tias ub txhob li koj, kuv coj koj los es kuv tsis coj koj los ib pliag yeej chim ne, coj kuv mus me nus, mloog kuv hais na. Kuv tus nus muab kuv thauj nrov si rau tom tshav nyob hoom ces kuv los mus nug kiag lawv ces kuv ntxiv pib nyob hoom ces kuv los tsev no ces lawv tias ub hmo no mas peb yeej tsis muaj cov ya mus tab sis saib koj puas pais ya Thaib teb peb yuav daim pib no rau koj. Koj mus ya lub Thaib teb thaum 12 moos yeej tag hmo, mus. Yuav kiag tau ib flight nyob hoom ces qhov ntawm ntawd rau Thaib teb ces yog 200. Ho daim los mus rau, los tauj ib daim los mus rau Meskas teb ces no nws yog uas 800. Ces kuv muab them tag nrho ces kuv cov nyiaj seem ces kuv muab cev kiag rau kuv tus nus hais tias kuv muab rau koj zoo dua koj tus yij coj mus tham hluas nkauj. Nyiaj tsis muaj nuj nqis rau kuv los nyiaj yuav tsis laib kuv tus txiv rau kuv lawm. Hnub no kuv lub neej plam tag lawm, kuv muab rau koj coj mus chim peev ua neej. Kuv tsis paub tias tshuav pes tsawg pua hauv no, kuv muab kom tag nrho rau koj. Nws tias nqa 100 taug kev, kuv tias kuv twb muaj khoj lawm kuv mam nqa, kuv tsuas nqa 20 dollar xwb. Muab tag nrho kuv cov niag nyiaj Nplog nyiaj Thaib nyiaj uas dollar tau ib teg cev nkaus rau kuv tus nus ces kuv hais kiag rau kuv tus nus hais tias koj mus na. Koj txhob xav hais tias tsam ntsis lawv ua plaub rau koj, lawv ua tsis tau plaub rau koj. Kuv loj loj lawm, kuv twb 18 xyoo lawm, nce lawm ces kuv txiav tau kuv txiv lawm. Es koj ua tsis mus tsev na mog. Tias ua li ces kuv quaj quaj rau nws ces nws quaj quaj tias cas kuv yuav txaus hlub ua luaj. Ces nws tsis tau pom ib tug muam yuav mus quaj tag npaum no los Nplog teb yuav mus los tu siab tag npaum no ces nws txawm quaj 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 nrog kuv thiab ces kuv los lawm ces kuv nyob ntawd tos ces nws tsa tsheb los mus ces kuv nce nyob hoom ces nws niam hais rau kuv tias koj mus es koj no txhob quaj quaj saum nyob hoom na, es tsam me ntsis koj ho xab laus li cas es tsis muaj leej twg pab koj. Koj twb tsis mus tom tsev, koj twb tsis pom kuv niam kuv txiv lawv tag nrho es koj tsis mus es yog yij nug kuv es kuv yuav hais li cas rau. Hais kiag tias kuv mus tsev no xwb mas, hais tias koj hais tsis laib kuv no xwb mas. Ua cas kuv los mus nce kiag nyob hoom ces kuv yeej tu siab nrho hais tias cia quaj ib zaug ua zaum kawg es yuav li ntawd xwb. Txoj kev txij nkawm zoo npaum li cas los tsis muaj nuj nqis lawm. Txhob khuv xim txog txoj kev txij nkawm yav tag dhau los. Kaum tawm lub xyoo 20 lub xyoo los ze, muab tso plhuav mus. Yus tsis muaj me nyuam lawm ces yus mus nyob yus ib leeg. Yus mus nyob yus ib leeg, yus mus hlub yus tus kheej. Xav noj los ho ua, tsis noj ces yus xav mus qhov twg los yus mus yus xwb. Yog yus tus txiv yog tus tsis muaj me nyuam, hnub no yus tus txiv yeej tsis kam yuav ib tug txiv yau rau yus. Ces puam chawj ces kuv tu siab ces kuv los txog Thaib teb na, ces kuv mam hu ib foos rau nws hais tias kuv los mus tsev lawm es koj nyob na, koj daim passport ces kuv muab rau koj tus poj niam tuav rau koj. Es koj nyob koj mam lawv qab los me koj txiv, wb ua niam txiv ib zaug no wb tag li no lawm. Kuv yuav tsis nyob ntawm no ntsia koj sib hlub es kuv lub kua muag poob. Es kuv yuav cia kuv lub kua muag rau kuv tus kheej mus quaj rau ib tug neeg uas hlub kuv. Kuv yuav mus tom ntej ces kuv yuav tsis paub tias kuv lub neej yuav mus xaus qhov twg, tab sis kuv lub kua muag yuav mus poob rau ib tug neeg hlub kuv xwb. Ces nws hais rau kuv tias koj mus tiag na? Tias tiag hos. Ces nws hu loo yav qha rau kuv niag nus ntawd ces tias mus lawm tiag tiag, hais tsis laib kuv li. Ces no peb no kuv los txog ntua rau puag tim Nyij Pooj ces kuv rov qab hu kiag ib foos rau nws thiab na, kuv hu message rau nws ces nws hais tias ua cas cov nyiaj koj muab nqa tag dab tsi koj niam? Kuv tias kuv muab nqa tag los es no koj nyob es siv tag 400 ntawm koj es koj mam los. Ua, koj xav tias kuv tshuav pes tsawg hnub li na? Kuv tias koj tshuav pes tsawg hnub los kav liam koj, tab sis hais txog ntawm bank account na, no kuv yuav muab kaw os, es kuv hais rau koj, koj txuag txuag koj 400 ntawm koj es los txog wb sib faib nyiaj tag ces koj mam li no siv koj cov tsis los. Ces nws saib zoj kuv los lawm na ces nyob tau tsib hnub tom qab ces nws tsis xav nyob lawm, nws tias nws nyuaj nyuaj siab na. Ces nws los na, nws los ces nws hu rau nws niam nkawd ces nws niam nkawd twb xa tau ib phav nyiaj rau nws los ces nws twb mus tau lab pib nyuj ces nws los. Nws los txog ces nws hais rau kuv tias cas kuv ho ua dab tsi ntawm rau nws. Kuv tias kuv tsis ua a, kuv tsis xav pom nej sib hlub es kuv los xwb. Me koj txiv kev tu siab ces yeej txaus txaus lawm, hnub no koj los kuv paub tias koj los yuav daim ntawv nrauj ntawm kuv, ces kuv txaus siab hlo ua rau koj. Ces kuv txaus siab hlo ua daim ntawv nrauj rau nws ntag na. Ces nws tos nws tus poj niam lauj, nws tos nws tus poj niam ces ua cas thaum thawj zaug ntawd ces wb tseem muaj ntawv sib yuav lawm ces nws tsis zoo mus ua cas lawm ces dhau plaws qhov ntawd ces nws rov loo rov qab mus ua kiag ntawd li thaij duab ntag ces los ua yuav lauj. Ces kuv tus txiv yeej tseem koom ib lub tsev na tab sis nws tham tham foos ces kuv tsis xav mloog nws tham ces kuv thiaj sau nra mus pw kuv ib lub hoob. Ces ib lub xyoo tom qab ces nws tos tau nws tus poj niam tuaj txog ces wb yeej tsis tshua ua ke na, txim ntua wb mus Nplog teb los ces yeej tsis tshua ua ke ces no nws tus poj niam tuaj txog ces kuv hais rau nws tias koj tus poj niam twb tuaj tuav lub neej ces lub neej no muag es kuv yuav muab faib nruab nrab. Ces tus poj niam tuaj tau ib lub xyoo kiag xwb ces tus poj niam yug tau ib tug me nyuam rau nws tiag tiag lawm ntag ces niam pog hlub nws ces thaum ntawd ces wb yuav muag lub tsev na ces nws rau kuv tias kuv puas kam es kuv tawm es kuv nqa tag nrho wb cov nyiaj es muab lub tsev no rau nws no. Kuv tias no kuv tsis kam, muab muag kom tag es kom kuv txhob tshuav npe rau hauv lawm. Ces wb thiaj los muab lub tsev tiv muag na, muab lub tsev tiv muag ces tus poj niam ntawd tuaj yug tau ob tug me nyuam rau nws ces kuv yeej tsis nrog nws nyob lawm na, kuv yeej tsis nrog nws nyob lawm ces cas tus poj niam ntawd tuaj ces nws muaj ob peb tug niam hluas tuaj thiab ces tus poj niam ntawd pheej mus nrog lawv ua hauj lwm ua zuaj ib ce no na thiab ua rau tes rau taw no ces cia li mus ces tias muaj lwm tus tshiab ces nws tuaj hais rau kuv tias koj niam, hais tsis tau li, hais twg ces hais tias kom rov qab thawj koj xwb ces hais tsis tau li, xyov yuav ua cas. Ces kuv hais rau nws tias tsis ua neej sib sib hlub mog, ua li kuv yav tsis muaj me nyuam rau koj ces kuv yeej ua tsis tau zaj twg rau koj. Nws li nws yog tus muaj phau, nws yug tau ib pab me nyuam rau koj es tsij zov me nyuam rau luag mus tham hluas nraug los mas, yus no laus lawm ne. Ces nws poj niam mus lawm tsawg hmo tsawg hmo tsawg hmo ces tam sim no ces nws niaj hnub tuaj nroo rau kuv. Niaj hnub niaj hnub tuaj nroo rau kuv es kuv xav hais los rau koj me koj txiv. Koj niam hais koj lo lus rau kuv hais tias kuv mus nrog lwm tus txiv neej pw zoo li cas, zoo kiag li koj nrog koj tus poj niam pw tiag. Es twb txawv kuv ne, koj nrog lawv pw ho zoo li cas rau koj thiab? Puas zoo koj? Zoo ib yam li koj nrog lwm tus mog. Wb ua neej nyob wb sib sib hlub, txawm wb tsis muaj me nyuam los wb yeej ua tau ib lub neej sav. Cov tsev laus no ntau tag npaum no, hnub twg koj tsis tau kuv tsis tau, wb mam mus nyob tsev laus xwb sav. Tej no kuv hais tag rau koj lawm. Kuv hais rau koj tias tsev laus ntau ntau, txog qhov kawg wb tsis muaj me nyuam los txhob nyuaj siab. Wb khwv nyiaj ib sim neej laus li no, wb yuav tsum muaj nyiaj retire xwb. Es kom koj txhob nyuaj siab, tej lus no kuv hais rau koj ne, es koj tsis ntseeg kuv los? Me koj txiv, hnub no koj tus poj niam mus ntawm koj mus, koj puas paub hais tias mob kuv npaum li cas hnub koj no nrog lwm tus pw? Kuv hais rau koj, kuv txoj kev hlub kuv muab rau koj ces kuv muab tag nrho lub siab lub ntsws. Thaum kuv nqa ces kuv nqa tag nrho lub siab lub ntsws thiab. Es kuv tsuas hais npaum no rau koj xwb me koj txiv. Hais thiab tsis hais lub neej twb plam tag, hais thiab tsis hais kev tu siab twb tshwm tag. Kuv hais kiag rau koj hais tias kuv thiaj ntsia tau koj nrog lwm tus pw xwb os, yog lwm tus nrog kuv pw li ntawd ces xyov lub ntiaj teb no yuav kiv pes tsawg ntxees. Vim niaj hnub nim no kuv los nyob kuv li no, koj twb tseem khib kuv, koj twb tseem hais kuv, es kuv nrog lwm tus xwb koj twb mob siab. Es koj xav tias kuv twb pw kiag ntawd ntsia ntsoov koj es puas mob kuv siab? Koj mob li cas kuv mob li ntawd, tsis muaj ntau tus lej li na mog, tib tug lej mob xwb yog txoj kev mob siab ntawm txij nkawm. Koj mob li cas kuv mob li ntawd, koj mob 10 ces kuv mob 10, koj mob tsib ces kuv mob tsib. Es kuv tsuas hais npaum li no rau koj thiab kuv wb txoj kev txij nkawm xwb. Luag mus lawm tsheej hmo los twb tau ib pab me nyuam li koj hais lawm ces tsis tu koj pab me nyuam xwb mas los, tsis tau tus poj niam los tsuas tau pab me nyuam. Koj hais rau kuv tias kuv rov qab nrog koj nyob es los nrog koj tu pab me nyuam, kuv tsis los los kuv lub neej kaj kaj siab. Thaum wb sib nrauj tag nrho ces kuv xav hais tias koj twb tsis yog kuv tus txiv lawm es kuv txhob mob siab rau koj lawm no ces kuv thiaj tsis tau tus kab mob lawm. Es kuv hais kiag rau koj hnub no hais tias ua nkauj ua nraug thaum hluas hluas wb yeej zoo tshaj, ua txij nkawm wb yeej zoo tshaj. Tab sis los txog ntua rau qhov kawg ces koj thiab kuv wb tsis muaj dab tsi li lawm. Ces hnub no koj ua tsis mus koj, kuv mus kuv, es ib xyoos ntuj zeeg rov qab txog hnub wb sib yuav ces cia muaj ib qho kev xav xwb. Es hnub no koj twb tau raws nraim koj lub siab xav, koj niam koj txiv nej sawv daws twb zoo zoo siab. Es hnub no koj niam niam mus hais rau luag tej tias koj niam tus nyab mas tham hluas nraug, es hais tsis tau kom tawm txoj hauj lwm. Au yau, koj mus yuav nws, koj muaj ib niag poj niam zoo li kuv es koj twb ua rau nws mob siab tim Nplog tuaj lawm es nws tsis ua rau koj thiab los mas. Thaum nyob tim Nplog xwb es koj twb tsis tias nrog nws pw twj ywm ne, koj tseem khiav los tos kuv ne, ces kuv twb paub kiag tias qhov no koj muab kev mob siab rau nws lawm os. Ces muaj ib hnub twg ces nws yuav ua kev mob siab rau koj. Es qhov no twb yog qhov kev mob siab ntawm nws ne, ces hnub no nws tsis tig ua rau koj xwb los mas. Peb ua neej nyob ces kev sib pauj xwb os. No koj ua rau kuv los yuav muaj lwm tus ua rau koj. Me tub me nyuam wb tsis muaj los wb yeej ua tau neej sav, tsuas kuv muaj koj, koj muaj kuv xwb na. Luag tej tej niag niam txiv es me nyuam coob li coob es twb sib nrauj tag, es cas ho tsis nyob twj ywm twb muaj me nyuam lawm na. Ib tsev me nyuam lawm tseem sib nrauj tag. Es vim ho twb muaj me nyuam ua ke nrauj ua dab tsi, es wb no wb tsis muaj xwb es cas wb ho tsis cia wb sib nrauj xwb? Es koj tsis xav li ntawd los? Koj tsis xav hais tias nws tsis txhais tau hais tias wb muaj me nyuam wb thiaj sov siab na? Ua cas cov niam txiv niaj hnub sib nrauj no tib pab txij nkawm uas muaj me nyuam tsheej tsev xwb es ho twb muaj kev sov siab luag tseem sib nrauj? Es cas koj ho tsis xav mus deb deb li no es koj ho tsis nrog kuv nyob twj ywm me koj txiv? Kuv lub siab lub ntsws kuv muab hlub koj tag na. Ua cas ho tsis cia tib co tsis muaj me nyuam li kuv thiab koj wb sib nrauj xwb es cov muaj me nyuam sib nrauj tag? Koj xav tias me nyuam tseem ceeb heev los? Me nyuam yeej tseem ceeb los mas, tab sis yog thaum wb tsis muaj lawm kuj txhob tu siab tag tag thiab. Txhob tu siab tag tag thiab. Koj muab ntsuas kiag hais tias luag tej yug tau ib tse los luag tej twb tsis hlub luag niam luag txiv thiab, luag twb tsis tau lub chaw tuag thiab. Luag tej yug tau ib tse los luag tej sib nrauj sib tso muab pab me nyuam ntawd tso ua ntsuag thiab. Koj thiab kuv wb tsis muaj ib tug los wb kuj nyob los pob. Es cas tej kev no koj ho tsis mloog kuv hais? Es koj ho cuaj kaum los hais raws me nyuam. Es hnub no twb tau me nyuam ces lawv ua mob koj siab los nyob twj ywm mob los mas. Tab sis txhob lam chim tshaj qhov hais tau muab koj tua muab tej me nyuam tua nawb mog. Kuv hais no rau koj xwb me koj txiv. Es ib tsoom me txiv tsev, qhov no kuv xav muab ib qho lus rau nej. Peb cov niam tsev tsis muaj me nyuam ces nej nrhiav niam yau yuav. Tab sis yog nej cov txiv tsev yog cov mus kuaj, nej yog tus tsis muaj, nej puas kam yuav ib tug txiv yau rau peb cov niam tsev os? Nej hais tias lub neej mus tsis kawg vim wb tsis muaj tub muaj ki. Yog vim li cas niaj hnub nim no lub neej sib nrauj sib tso tib co niam txiv me nyuam coob coob xwb es tseem sib nrauj sib tso dab tsi, ua cas ho tsis nyob twj ywm? Zoo li kuv thiab kuv tus txiv wb hais tias wb tsis muaj ib nplooj siab los sib tuav, es wb lub neej tsis sov siab. Es cov niam txiv txij nkawm me tub me nyuam tsheej tsev, es muaj kev sov siab, muaj cov me nyuam los tuav tes tuav taw ua luaj cas ho tsis nyob? Es qhov no puas yog txiv neej txoj kev ntshaw xwb? Es kuv xav muab lo lus ntawm no rau peb cov txiv tsev hais tias, yog peb cov niam tsev, yog tus muaj tau me nyuam, nej yog cov tus tsis muaj, es thov seb nej puas kam yuav ib tug txiv yau rau cov niam tsev. Lo lus no seb nej puas approve nawb mog. Thaum tsis muaj me nyuam ces nej hais tias peb tsis yuav nej. Nej hais tias niag poj niam no tsis muaj me nyuam, niag maum tshob xwb, muab nrauj pov tseg. Tab sis thaum koj yog tus tsis muaj, ces hais tias nyob twj ywm, tsuas kuv hlub koj. Tab sis tus poj niam ho muaj ib pab me nyuam es tseem raug nrauj qees. Qhov no yog dab tsi? Txiv neej lo lus hais tias yug tau ntxhais xwb tsis tau tub, txiv neej yuav ib tug dua. Cov ntxhais ntawd puas yog txiv neej nplooj siab? Es ho thaum ho los yug tau ib tse me nyuam es ho tseem sib nrauj qees thiab yog dab tsi lawm? Es txhob muab cov teeb meem no los tib peb cov poj niam tsis muaj me nyuam, ua kom peb mob no na mog. Tib ib hais tias kuv tsis hlub koj lawm tseem zoo mloog dua, tib hais tias koj tsis muaj me nyuam. Qhov no yog qhov mob tshaj plaws thiab khib tshaj plaws no na mog. Es kuv muab tham tham li no rau nej xwb, es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg, nej yuav to taub kuv txoj kev xav, nej yuav nkag siab kuv txoj kev mob, hais tias hnub no kuv mob mob npaum li cas no na mog. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb es vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ces nej tseem yuav koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau tom ntej, peb mam sib ntsib dua.